Ko aku mahi, tino mahi te tautoko i ngā tangata kia tino mōhio rātou ko wai te kiripuaki. Ko aku mahi he kaiwhakahoahoa kākahu, he whiri toi kahu rānei mō ngā whakaaturanga o te pouaka whakaata. Āe. Koinei te panekoti, te ārai o te kiripuaki a Tūrama i Ka Whawhai Tonu. I a mātou e whakaaro ana i ngā kiripuaki he tino auaha tā mātou whakaaro. Ehara i te mea ka noho ngātahi aku whakaaro ki ngā, ki te tirohanga Māori o ētahi atu. Tuatahi ake e mātāmua ana te kimi kaimahi Māori. He maha ngā āhuatanga o te ao e whakaawe ana i tā mātou hoahoa i ngā kiripuaki. Ka tīmata ki te pānui. Mai tērā, ka whai whakaaro, ka waihanga, ka tuhituhi, ka rapu pikitia hei whakamōhio ki au anō ko wai pea tēnei tangata. Nā reira, nui ngā mahi rangahau. Koinei te wāhanga tuatahi māku ki te tuhituhi i ngā momo kākahu i runga i tētahi tangata. he tāne, he wahine rānei. Mai reira ka tuhi au i ētahi kupu, ētahi whakaaro e hiahiatia ana au. I have two like looks in mind, so we'll see if they work. Ā, ka hoki mai ki te tari, ka whakarite i ngā kākahu i runga i tētahi rack pēnei. Mai reira ka tūtaki te tangata, ka whakamau kākahu, ka whakarite i ngā looks rerekē. I quite like this. Yeah, cool. I love the layering. Ko aku mahi ko te whakarākei noiho i a rātou. Pea he whatu whakaaro hou he ki a rātou. Ko ngā painga o ēnei mahi, te tino painga ki au, te kite i ngā kiripuaki i te ao kikokiko, ehara noa iho i runga i ngā pepa. Kia kuhu ngā tangata i aku hoahoatanga, e hiahia ana au kia rongo rātou i taku mihi ki a rātou mā roto i āku kākahu.